NLFT Hasteo NLFT Bishomohon te ATTF rok go Silaimani bising te accord te agreement khailaibai bebak no kipili phaifano D.Omthai eba Utpal Debbarma nugyani bai kabangma bororoni khawo te khogono sangmang kawi dongmani Utpal Debbarma eba NLFT ni D.Omthai bono phiokna bagwi busuk saitok jagui tong accord eba agreement no tole tong tei bono salbusuk porebo bono phiokgui najaknai boboro jagao matong amo hai kabangma media rokni bisingtui bo sungjakmani phiaba kebo srai sawi mania tamni hinba sawi mania boni sakbo boboro tongro jak abono sungnauni thanibo toboi phaikha exclusive kokma D.Omthai jelni ongkhormani boni bisingtui saimanya D.Omthai eba Utpal Debbarma jello eba alongo se tongro jakya boroma tong boni sakbo saimanya puilani wo belai kheno tekto ungphano ulokheno soiruk soiwi mankha amo hai hene no sakha tei boni paithang sawi khnaroka tini bono mo hai khe boni ageni tongsong rok lam soknai yasak soknai na phainai amo hai kitcha phano bo asawi manya eba khakawi manya tini bono jello eba alongni tiklai jakthani wo ago gina phaijakmani yasa gina phaijakmani bai boni bukha belai no ui ungjak hai hनै no sakha D.Omthai jengdrano phonogui tongmani abo boni sakbai thangno sakha piaba belai wana ma sungsakhi bo boro jagao tongrojak abo boni sakbai thang sawi mania tei asuk tektokhe matongkha bo soiruk soina nangkha boni bisingtui tei bo saimanya phainai salo bo busuk tei bomai samung khaino tabuk jora boni sapmung eba boni wansokmung sawi mania ko tmani himba NLFT ni agreement engmani pore accord engmani ulo bo accord no tewi mung sabo srai saimanya khoni bagai teibo saimanya boni khoktui no goi bele samung khaikha no phiaba gothar engai manliya a gothar engai manliya boni bisingni kok jeng jora kaisao sawi khnarnai tei honokna phiaba phaidi sung tabok nailainai boni khoktui no khnalainai boni bebak wansokmung eba boni phataro kok khrawi bahai bukha matong Tony Khana. Jail to jail no, jail standard do asu khamelengya. Ngai Fia about 35 months jano kui to ni mane able belagen tek kamangkang. Ngai sa nang sai de ban je recently sin bokong teinai rok choba khlainai sin os har chong borok agreement khlaiman inle nangapuna mane chare chaja khana chaja gya
bekharok bo bahai nini nanga borok ang manjak ang paper nukjak ang siu agreement ang mani haipono abno tiang mungse comment khailak jabu kamni hinba tam agreement khaikha ta upnang siak aro nono khobo nini nono khori khobja agreement jago anga bo sia sia mano initial ano sahorjak is process choli tong ene satta kesa je tabok nono bel di mane sab suba khanono ani nok di borok tiani well wishes ro ani be belaken thang phailai sok laika en aboni be belaken hambaya tai asal bisini yagulo tini nang alongni nono nongkhor ka ba karikha ngai tabu nang nongkhor mani yagulo nini wansuk tamo tamo thinango nang tam khlani ro wansuka abro kisas kui kok tha sara thanga he tini si yogo puja sengane nok di borok be malai grana lang decision na nai nang je pun decision na hatu anono sanai ngai mane obahai thongrung bodolok bai ba politics rok bai kereng nang samung tangna rok de wansuk dofaniซึ่ง phajik politics no phano khai tongu pia bu huijai politics khayo tabu openly politics khainda khayabo nok ni borok be malai mani ya golo nang decision na nai ngai te oba kina paithak message nang lokormo tam rina musung ang agi bo sau jung thanchanga nang nai thanchano kare angkha khleyo te dofani chin dofani te mungsa lam kare satta kesa paithago je tabok je choba o je tiprasa ba dofan ba samung khai tongnai ba yakti se phainai borong thanile nini tam message tongnai paitha puja sang borok be malai grana tam nin mang ta phun sia ko busuk joro te tamo agreement to apni sang mungsang message bori gala ang sabo sagla sikam borok bai malai grana ngai tini oro nono lamsona phaini rok no borok nole tamok kha kaham ba tongthom ya para musung ni nang kui ko khan thang ke honestly ang le mulang di sai thang si hoisi en ang belai begen hambe kai tor no hambe bebag no no ano as hambe omsik jora no phai go femana chulang emotional begen emotional jak sang tini borok ase haksal ni phaijak bongni sinimung ba bongni thikana rok bahai sungkang ke borok sung udaipurni sung borkathalni sung ompini haimang sin chai tongbayo borok ase kha tongthogo tini nang malani phaijak nga olo korongni bagai nang tamo bo bahai hamjak mung nin thani mo tongnai naidi kubi ko khan thangwang mo thawo ang thangmani ya golowo kubui bain ang samung tangkha even though ang ketharleng malia kai jo tumana mo jora review kan ke ang kubui baite kethar begang samung khayani musumo hate dofani bagai monang continue khayani musumo tiaba system nang change lainai sat nono bo alongo sobai amake huiton jakha ablang bosia ang je sunani musung haije ta ba sarkar no bodo to ni khano tapse jarfan nang seme ang sia bodo to bo along ne okhor ka ma hina ini ang sia abo to along ya along haije jengjo sia ni ko abo to kaisa kun kaisa jaga huiton ni kana bang sia bodo la nga tini ke bo along ni bising te release khlai kya kwai abo to jengjon siu kwai subject ni asuk no hambai black thank you पहिला न हामबाय मिडिया रंग ते तिनी जों फाइमानि खा सिनि सार अमथाय हाय खबा उत्पल देबरमा बुमुं पिनि ते बो आलंग रो जेलो सबजक तंगनि आबुनो जों तिनि कगना हिनि खनाव इंते आबुनि बागै जों जतन खातंजाक जे बो हाय लीडर्स बो हाय कैपेबिलिटीज बो हाय कैपेबल लीडर जों बनो लामजोंनै जों बेलायनो खातुङो ते बहाय बरक दफा बेलायनो नाङो ते गोबांमा पद हाय गोबा लामावो ब तंखे बेलायनो चिन बागै हामनाय नै आम बागै जों बेलायनो खातुङो बनो ताबो ब क खांगो जों लामजोंनि ते गोबांमोन बरक फाइजाक आम बागै जों बनो नासिंलाय दं nang to sure side mangkha je botini yok nai no nei abo to nang tasing to yok na hin khana osin sawong ke ba yok na hin nos plus himan sukana borok saka kago song mangkha ka order mangkha ako khane ambagi जों bosir no yok nai ni जों nasing tongnai ko botam samung kha ham khlai tani onok bono sukai teidulna kereng leader hini sini mankha ba saimankha dofan bagui botam samung kha ham khlai bo गोबांमा जों खोनावो audio te boni bobai tongnai borok rok te गोबांमा agi party khai tongmani NLFT ni bo teidulmani kok samani bebak digi wono
bo je inspiring kaimani aborok jotono boni kahamno tei audio rogo joton kana kana je bo samanya komani aborok bo जों गोबांमा सिथाइ बागसे सियारok bo sibaikya tam जों jalung tong hawa tam tong aborokno tei जों belai no binoro soronthai tongo tei chini sar polno bo जों haino hai dofaningni hambai maya parom bono bo ओमफ्राय बताबो bo along nogo oro kwai subject aro sopaijak ओमफ्राय aro no जों nasinglai tong bono बोसोक बां नातिनरो जे बोनो नासिंनाय जागो भाइके कुरुं कुथुम ini oro nukhangkai taibo yang rogo tongo oro haino kisasi ke 200 rok ngai tini ni nai mani ke baksa to phaimi ani knau kisa samung humung tongmon bai ambagai je mansak aro kuthum lai ketini boyok na hini semen no gase kana tongthok laijak khatung laijak tana khatung laijak जों belai no khatung laijak sini mung kisare se anbu mungka ruben koloi ompin